Simon inda faze kel rodada go. Rapunzel ta diferenti. Só ki não. Xinti É flambo di undi A terra bonita que não se confunde Qual é minis? Gente, vídeo novo na canal com cabelo super hiper mega diferente. Tem que criar hoje tudo aquele processo ali de modo que faz, com estica cabelo, na unha, etc. Deixa vídeo ali de riba na card ou na descrição para nós hoje. De modo que estica minha cabelo depois de 2 anos sem estica para hoje a comprimento. Apesar que pronto, podia estar mais comprido. Na novembro, se não sabe, corta cabelo, inclusive deixa link ali também. E também mesmo na dia, quando não hoje resultado, estava um buraco lá na meio de cabelo, para teve que cortar para igualar, então ficou um bocadinho mais pequenote do que eu esperava também. Mas pronto, está consideravelmente grande e saudável, apesar de tudo pintaduras e tal. Hoje você me mostra seis penteados, minha seis penteados que eu costumo fazer, minha cabelo cacheado, sabe duro uma vez aquele vídeo ali. Minha primeiro penteado é cabelo penteado, né? Eu um foto que tem com o cabelo solto. Depois aquele corte que faz, inclusive na mês de novembro. Deixa a foto ali de lado com os hoje. Basicamente ainda tinha cabelo largado. Uau! Curti ondulações. Tinha cabelo largado para aquele lado ali, acho eu, e aquele mundo. Ainda tenta reproduzir em 3, 2, 1. Menina, você tenta pôr volume, sabe? Tu? Nossa, então compara tudo o nosso resultado. Próximo penteado, com o cabelo solto, mais ou menos solto também, foi cá não grava vídeo minha rotina capilar completo, deixa link na descrição também para quem conhece dica. Então, de foto basicamente cabelo só solto, né? Só de ali de riba, um faz dois pompons. Está pouco cabelo demais. Elástico para sagar cabelo. Esse aqui é o nosso Não. Que nos que nos profissional de saúde Uma pequenona. Nos atitude Nos arrisca Vira pa nós Obrigado É muito pouco Só Deus pa paga nós No tá ora pa nós O mundo Basicamente foi isso. Juro, mantenta, mas eu consegui melhor. Então não entendo reproduzir foto. Mais ou menos assim, com cara de mentira. Próximo penteado é aquele que eu costumo fazer ali na vídeo de turbante, para quem tem na hoje, não deixa link também. Onde eu usar ou lenço ou um acessório de cabelo, tipo fita, para fazer um coque e deixa verinha. Let's go! Aquela parte ligou, que era aquela franjinha. Se tivesse um modelador de cachos, um babyliss, ainda fazia dois caracol ou vários, com o cabelo liso, como é muito ficava. Aquele cabelo que era ali, então já tenta subir. Claramente que era para tinha cabelo liso na vida, né? Agora vamos à foto. Eu mando em consideração que teve brinco da argola, mas na foto e nem que ele bateu. Era moça. Mo kes turista ki ta Cabo Verde. Gentis, prósimu penteadu é o famozu 2 ponpon ki nu ta kustuma ta faze. Nu ta ben testa gosi li si ta fika fixi o no, ok? Dez maravilhas, dez ilhas, dez pedacinhos di céu. Nu labanta tudo alguém nu bai. Nu labanta tudo alguém nu bai. Dez bonitos melodias inscritos, inspiração de Nhor Deus. Nu labanta tudo alguém nu bai. Nu labanta tudo alguém nu bai. Bem nu celebra, bem canta, bem vibra. Nhos ka ta da kel pezu di kabelu li sa ta kai pa baxu, kel li sa, enfin, ka sta perfeitu. N ta tenta na mesma reproduzi fotu. Nha mon asi, N ta selfie. Es prósimu penteadu i últimu penteadu é más sinplis. Fotu é kel-li, N ta ben tenta reproduzi. Bazikamenti, N poi kabelu tudu pa tras. Gosi nu bai pa foto. Gentis, nton kel-li ki foi vídiu. N ta spera ma nhos gosta. Várius penteadus, N tene txeu difikuldadi. Manera di valoriza nha krespu i kaxeadu pamodi N ta gosta di xinti más volumi na kabelu i foi un bokadinhu konplikadu pamodi sta mutu skoregadio. Má é fixi testa es versatilidadi ki nos kabelu ta permiti-nu i tene-nu di várius manera ki nu krê, testurizadu, stikadu, ku transa, etc. Tudu é top i eu adoru uma mudansa. Partilha vídeo pa más minis pode odja. Inskreve na kanal si bu é ka inscrito i ka skese di dexa kel like. Nhos fika ku Deus, un beju, txau. Speransa e dexa mantenha.